Hai mayam ngasi na sanggom sumba mayam su yengmirasi se akoi sanni angang oingdagi hauna aisu sanggom sumba khotpa se am pamjarai ado hoji hanan ba sumba matamda mase am kawe yenda ado khangnara aina pungdon he pijaba mangonda hoji ki made aina sumba kesum kawo khotpa tawde makhong pullaga summise nahan nongmadi aina makhong thado ga summi kesum kawo khotpa tawde kyam phare gyan taban loy Yadra. Jangan.